ẹ bá ń kí o, ẹ bá ń kí, ẹ bá ń kí o, ẹ bá ń kí, ẹ bá mi kí màmá wa o, ẹ bá ń kí o. Arẹwà o, Ìdáyàtú o, Kristiana mọ̀ gbọ́, ọmọ Làwálù bẹ́tì rẹ̀ bá ń jamọ́ mi kan ọmọ níporí iyeye bíi ti kúkọ́ o. Ìgbà ọdún láyọ̀ ọdún kan ni gbogbo ọjọ́ kẹrìndínlọ́gbọ̀n o. Oṣù kejì lọ́jọ́ bí rẹ̀ mọ̀mọ́ dáadáa. Màmá olóríire, màmá Tọ́pẹ́ o, ìyá Àdúpẹ́, ìyá Mọ̀ńkẹ́lì, ìyá Àánú Olúwa, ìyá Olúwa níṣọlá o, ìyá Olúwa tóbi lọ́ba, ìyá Olúwa nífẹ̀ẹ́ mi, ìyá Elizabeth, ìyá Daniel o, ìyá Israeli. Òní lọ́jọ́ bí rẹ̀, ìgbà ọdún láyé ọdún kan ni. Ikú kì í pọjọ́, ikú kì í pọ̀sùn, ikú kì í pọlódùmarè ọba. Òní kúrè wèrèwé. Ẹ̀yin ló mọ̀ pé ogun yàn kan gbò. Ọmọ arúgbà dọ́là lújá ni wọ́n nílé bàbá tó bí yín lọ́mọ. Ẹ̀yin lọ́mọ àrùn gúgúrú wọlé ẹ̀dẹ̀. Mo mọ́lé bàbá yín o. Ẹ̀yin lọ́mọ ìgbàlẹ̀ ọlọ́fà àti dìná. Ẹ̀yin lọ́mọ àgbàlẹ̀ ọlọ́fà àti ìdòrùn. Mo kí ọ délédélé o, ìgbà ọdún láyé ọdún kan ni. Ọmọ ẹ̀ẹ́dẹ́mọ̀pọ̀ o. Ẹ̀ẹ́dẹ́mọ̀pọ̀ nílé bàbá tó bí ọlọ́mọ. Ṣé bí ìwọ ni? Ìwọ láyà Màtíù. Aya Màtíù o. Aya Démúlẹ́gùn mọ̀ gbọ́ o. Ibi wọn ló fẹ́ wọn lóńdó ẹ̀gì. Àwọn ọlọ́mọ Oǹdó àríyìn jájá o. Oǹdó jájá jájá. Oǹdó bẹ́ẹ̀ bá lè yàn jájá mọ́. Ọ̀jàjà wọn mọ̀ pé yín ní tèmi. Àwọn lọmọ Awórìn túrin rọ. Kristiana o, mo fẹ́ ṣàdúrà kan. Ọmọ oníkúmọ́ lọ́wọ́, òní ká góńgó sọdún, òní mọ bójì ọmọ, òní fojú sunkún ọkọ, òní fojú sunkún ọmọ. Kristiana mọ̀ gbọ́ o. Ọmọ wa ní dẹrù tàbí àmọ́ kì í túmọ̀ lọ́wọ́. Ìgbà ọdún láyé ọdún kan ni. Ikú kì í pọjọ́, ikú kì í pọ̀sùn, ikú kì í pọlódùmarè ọba. Òní kúrè wèrèwé. Ọmọ rẹ ló ní mọ̀ bóun kí ọ o. Olúwa nífẹ̀ẹ́ mi ló ní mọ̀ bóun pè ọ́. Ní méje mẹ́jọ Ìdáyàtú o. Wàá jẹ wọn mọ́, wàá gbó bí olúgbógbó tìrìgbó, wàá gbó bí olúgbògbò tìrìgbò, wàá pẹ́pẹ́pẹ́pẹ́pẹ́ o. wá orí burúkú òní wá orí. Àṣírí rẹ ò ní tú, ayé rẹ ò ní tí, ilé rẹ ò ní tí, orí rẹ ò ní fọ́, ayé rẹ ò ní fífi dérí epo, ẹ̀mí rẹ ò wá ní sísì mọ́ wa lọ́wọ́. Ẹ̀yinjú Olódùmarè ní kí ọ. Olúṣọlá ní pèdè ara. Olóòtú ètò bó ṣe ń lọ lábala àlera lórí Orísun. Gbogbo apátápátá la wá láti wá sọ wípé happy birthday to you. Ẹ bá ń kí o, ẹ bá ń kí, ẹ bá ń kí o, ẹ bá ń kí, ẹ bá mi kí màmá wa o, ẹ bá ń kí o.